Ахӕм хабӕрттӕ национ телекомпани Ирыстоны эфиры. Студийы Гогаты Марат, уӕ изӕр хорз. 45 зынгсирвӕзты ӕрцыд ацы аз Цӕгат Ирыстоны. Уый тыххӕй хъусын кӕны нӕ республикӕйы ӕнӕнхъӕлӕджы уавӕрты министрад. Уыцы зынгсирвӕзтытӕй ӕртӕ ӕрцыд сывӕллӕтты аххосӕй. Ирвӕзынгӕнджыты руаджы арты уацарӕй фервӕзын кодтой 38 адӕймаджы. Ӕртӕ дзы сты сабитӕ. Ӕвӕстиатӕй зынгсирвӕзт кӕм ӕрцыд, ахӕм бынӕттӕй рацӕуын кодтой 400 адӕймагӕй фылдӕр. Се хсӕн 20 сывӕллоны. Зынгсирвӕзтыты рӕстӕг дыууӕ адӕймаджы фӕмард, фарастӕн та йе нӕниздзинад хъыгдард баййӕфта. Ахӕм фыдбылызтӕ ирвӕзынгӕнджытӕ адӕмы исбонад бахъахъхъӕдтой 804 милуан сомы. Профилон министрады куыд зӕгъынц, афтӕмӕй зынгсирвӕзтытӕн сӕ фылдӕр ӕрцыдысты, адӕм кӕм нӕ цӕрынц, ахӕм рӕтты. Сӕ аххосӕгтыл нымайынц, артимӕ куыд ӕмбӕлы, афтӕ кӕй нӕ архайдтой, уый. Уыимӕ ма газӕвӕрӕнтӕ ӕмӕ электрон кусӕнгӕрзтимӕ раст пайда кӕй нӕ кӕнынц, уый тыххӕй. Сывӕллӕтты фыдуаг миты тыххӕй та ӕрцыд ӕртӕ зынгсирвӕзты. Уыимӕ ма ӕрхӕццӕ кӕны ӕрдзон зынгсирвӕзтыты рӕстӕг. Уый тыххӕй та хъусын кӕны нӕ республикӕйы ӕрдзон ӕвӕрӕнтӕ ӕмӕ экологийы министрад. Миттӕ тайын кӕй райдыдтой ӕмӕ боныхъӕд кӕй фӕхуыздӕр, уый тыххӕй ныр тӕссаг уыдзӕн хъӕдты зынгсирвӕзтыты ӕрцӕуынӕй. Уый фӕдыл профилон уагдӕттӕ райдыдтой сӕрмагонд мадзӕлттӕ аразын. Се хсӕн сӕрмагонд цӕстдард ӕмӕ зынгсирвӕзтыты ныхмӕ тох. Арты уацары бахауынц зӕххытӕ хус кӕрдӕгӕй сыгъдӕг кӕнын куы райдайынц, уӕд. Уый та у административон кодексы закъонхӕлд. Профилон министрады кусджытӕ адӕммӕ сидынц, цӕмӕй уой къӕрцхъусдӕр, исты фыдбылыз куы рцӕуа, уӕд хабар кӕной сӕрмагонд номыр 01-мӕ. Ахӕм рӕстӕг адӕмӕй рохуаты аззайы хъус лӕмбынӕг дарын кӕй хъӕуы, цавӕрфӕнды тӕссаг уавӕрты, уӕлдайдӕр та зынгсирвӕзтыты рӕстӕг. Зынгсирвӕзт та ӕрцӕуы адӕмы стыр зӕрдӕйы тыххӕй. Бирӕтӕ сӕ фӕстӕ арт нӕ хуыссын кӕнынц, афтӕмӕй ныууадзынц. Уымӕ гӕсгӕ арӕх ӕрцӕуы фыдбылызтӕ. Хӕдзары, скъолаты амонын хъӕуы сывӕллӕттӕн ӕдзух хи куыд хъахъхъӕнын хъӕуы, уыдӕттӕ. Искуыдӕм цӕугӕйӕ хъӕуы электронон прибортӕ хуыссын кӕнын. Уӕлдайдӕр бирӕ рӕстӕгмӕ хӕдзар куы уадзай, уӕд. Мах, зынгирвӕзынгӕнджытӕ, арӕх ахӕм профилактикон куыст кӕнӕм адӕмимӕ, скъолатимӕ, куыстуӕттимӕ ӕмӕ сын уыцы хидарӕн ӕгъдӕуттӕ ӕмбарын кӕнӕм. Ӕрдзон зынгсирвӕзтытӕй тӕссаг вӕййы ӕгас Уӕрӕсейы дӕр, кӕцыдӕр регионты ма фыддӕр дӕр вӕййынц. Ныридӕгӕн дӕр Уӕрӕсейы ӕнӕнхъӕлӕджы уавӕрты министрады куыд хъусын кӕнынц, афтӕмӕй арты уацары бахаудысты Волгӕйы фӕстӕ. Дӕллаг Новгороды зынг схӕцыд цӕрӕн хӕдзӕрттыл дӕр, Тверы дӕр афтӕ. Сӕйраг аххосаг у, куыд дзырдтам, афтӕ адӕймаджы ӕнӕрхъуыды митӕ. Уӕззау уавӕры сты Фӕсбайкалы, уым ссыгъди 20 гектарӕй фылдӕр, 600 адӕймаджы хъыгдард баййӕфтой. Уый ууыл дзурӕг у, ӕмӕ уалдзӕгмӕ ӕрдз зынгӕ кӕй фӕивы ӕмӕ йӕм хъӕуы цӕттӕйӕ лӕууын. Ныр ӕрмӕст зынгсирвӕзты тыххӕй нӕ дзурӕм, уый фӕдыл профилон уагдӕттӕ кусынц, иумӕ дӕр уӕдӕ архайынц. Фӕлӕ арӕх афтӕ рауайы, ӕмӕ сӕ куыстӕй хорзӕй ницы фенӕн вӕййы. Уый хуымӕтӕг цӕрджыты ныхӕстӕм гӕсгӕ. Зӕгъӕм, дзӕуджыхъӕуккӕгтӕ цалдӕр къуырийы хъаст кӕнынц, уалдзӕгмӕ бӕлӕстӕ куыд бахсӕстой, уымӕй. Куыд зӕгъынц, афтӕмӕй горӕты ӕддаг бакаст афтӕмӕй зынгӕ ӕвзӕрдӕр ӕмӕ фыдуынддӕр кӕны. Сӕрмагонд службӕ, дам, бӕлӕстӕм базылд, сӕ къалиутӕ сын бахсӕста ӕмӕ дзы ӕрмӕст сӕ хъӕдтӕ аззадысты, зӕгъгӕ. Бӕрнон кусджытӕ ацы фарстайы зӕрдӕхсаинагӕй ницы уынынц. Дзӕуджыхъӕуы администрацийы фӕлгонцад ӕмӕ цъӕх фӕлысты разамынды хицау Бицъоты Сослан куыд загъта, афтӕмӕй бӕлӕстӕ кӕй бахсӕстой, уым уадиссагӕй ницы ис. Бӕлӕстӕм чи зилы, уыцы сӕрмагонд службӕ у куыстуат Владвест. Цалынмӕ бӕлвырд бӕрӕггӕнӕнтӕ не сфидар кӕны ӕмӕ фӕтк не скӕны, уӕдмӕ кусын нӕ райдайы. Афтӕ куы рауайы, ома сӕ ӕгӕр бахсӕдынц, ууыл сразы ис. Фӕлӕ фӕнысан кодта, бӕлӕстӕн тӕссаг кӕй нӕу. Ацы аз цы куыст бакодтой, уымӕ гӕсгӕ иунӕг зайӕгой дӕр хъыгдард нӕ баййӕфта. Бицъоты Сослан ма куыд фехъусын кодта, афтӕмӕй къуыри размӕ бафыста уынаффӕ, цӕмӕй ӕхсӕдыны сезон сӕхгӕной. Уый та ууыл дзурӕг у, ӕмӕ уӕдӕй фӕстӕмӕ бӕлӕстӕм ӕвналӕн нал ис, фӕлӕ цӕмӕдӕр Ленины номыл уынджы ногӕй уыцы куыст кӕныныл схӕцыдысты. Уымӕн та Дзӕуджыхъӕуы администрацийы радтой ахӕм дзуапп: сӕрмагонд службӕйы уӕлдай ма бӕлӕстӕ ӕхсӕдынц адӕм сӕхӕдӕг кӕнӕ хи куыстуӕттӕ дӕр. Уыдонмӕ та администраци ницы бар дары. Адӕмы иннӕ сӕрниз ма сӕ алфамблай быроны бын кӕй кӕны, уый, кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, уый та фылдӕр сӕхи аххос у. Ӕмӕ уӕд цыфӕнды хъаст куы кӕнай бӕрнон кусджытӕм ӕмӕ профилон службӕтӕм, уӕддӕр фыццаджыдӕр сыгъдӕгдзинадмӕ адӕймаг кӕса йӕхӕдӕг. Раст куы зӕгъӕм, уӕд Цӕгат Ирыстоны уымӕ уӕлдай цӕстдард цӕуы. Уый тыххӕй дзурынц куыд бынӕттон цӕрджытӕ, афтӕ хицауад дӕр йӕхӕдӕг. Хъуыддаг хорз у, фӕлӕ ӕфснайгӕ куыд кӕнӕм, бырон дӕр афтӕ кӕнӕм. Цал ӕмӕ цал хатты фенӕм социалон хуызты, куы иу ран бырондон саразынц, куы иннӕ ран. Ахӕм ӕвдисӕнтӕ алы районы дӕр ис. Махӕн дӕр сыл нӕ цӕст ӕрхӕцыд. Се ппӕты тыххӕй куы дзурӕм, уӕд нӕ программӕйы рӕстӕг не сфаг уыдзӕн, фӕлӕ сӕ кӕцыдӕрты тыххӕй ӕнӕмӕнг хъӕуы зӕгъын. Бӕлвырддӕр нӕ дарддӕр ӕрмӕджы. Цӕгат Ирыстоны кӕмттӕ историон нысаниуӕг кӕмӕн ис, ахӕм цыртдзӕвӕнтӕй хъӕздыг сты. Уӕлдайдӕр та Дыгургомы. Уӕ кӕцы хъӕуы астӕу лӕууы ӕстӕсӕм ӕнусы кӕрон арӕзт гӕнах. Нӕ фыдӕлты царды ӕвдисӕнтӕй иу у. Туристтӕ ӕмӕ уазджытӕ ардӕм арӕх ӕрбацӕуынц. Фӕлӕ историон нысаниуӕг цы цыртдзӕвӕнӕн ис, уымӕн адӕм иухуызон аргъ нӕ кӕнынц. Нӕ фыдӕлты гӕнахӕй рауад бырондон. Уӕдӕй тӕккӕ устурдӕр штрафовӕджы хеуой фӕккӕнинӕ. Фал ку нӕ фӕййинайдтайн, чи ракӕнӕн, хенур мӕн ами ке фӕййидтон мӕхуӕдӕг стопроцентный уверенный адтӕн некӕми ес ами мусор. Нур ба дӕлӕ мӕхуӕдӕг ӕййинун ма Аха, чи зӕгъгӕ хеуой дӕр нӕ зонун. Ходуйнаг ӕма аллайаг, фал ес уӕхӕн адӕмтӕмӕ барӕй кӕнунцӕ ӕви чи кӕнунцӕ, уой ба нӕ лӕдӕрун. Ивгъуыд аз бархионтӕ цыртдзӕвӕнмӕ базылдысты. Фӕсивӕд хъӕуы цӕрджытимӕ иумӕ гӕнах бафснайдтой. Афӕдз дӕр нӕма рацыд ӕмӕ та гӕнах алфамбылай быронӕй байдзаг. Хъӕуы администраци йӕхи тыхтӕй архайы, историон нысаниуӕг кӕмӕн ис, уыцы бынӕттӕ бахъахъхъӕныныл, фӕлӕ сӕ бон алы адӕймаджы цур лӕууын дӕр нӕу. Алке ӕвӕджы куд фӕссагъӕс кӕнуй махӕмӕн ӕз ескӕми ести ку рагӕлдзон, уӕд некӕми сбӕрӕг уодзӕй, зӕгъгӕ, фал минкъийгай-минкъийгай ба рауайуй ма ести ӕрӕмбурд ма сӕ. Ӕрӕмбурдӕн ма бафстайӕн, фал нин еци фӕсевӕд ба хъӕбӕр банхус кодтонцӕ, хъӕбӕр нин скӕдзос кодтонцӕ, нӕ рӕбунтӕ ма си Хуцау саразӕд. Уӕддӕр син фӕййарфитӕ кодтон, хенур дӕр ма син арфӕ кӕнун нӕуӕгӕй бабӕй. Хъӕуы бырондӕттӕ дӕр ис. Цӕрджытӕ хауӕццӕгтӕ аласынӕн фидгӕ бакӕнынц. Уыцы лӕггад аслам нӕу, уӕлдайдӕр та ахӕм дард хъӕутӕй. Федун цӕмӕй фӕлласа, уой туххӕй паддзах нин лӕварӕн ласуй. Фал денизӕрӕй ардиги уоламӕ берӕ гъӕутӕй. Уӕхъӕцӕ фӕснӕ уӕллаг коми уӕнгӕ берӕ гъӕутӕмӕ Абугъа хӕдзари никкӕлдзуни бӕсти рацӕуй ма цӕмӕй дӕлӕмӕ фӕлласа, уой туххӕй ба ӕхсӕвӕрӕн тухтан атмӕ дӕр. Уӕхӕн гъуддӕгтӕ дӕр берӕ. Ма удта местный адӕймаги байзайуй рагъи. Цума е рагӕлста, е ницъцъумур кодта, е рагӕлста абухта. Еухан хабар дӕр си ес. Ӕрбацӕуггаг адӕн дӕр си фӕууй ма ӕхецӕн бабадтӕй ескӕми фӕббадтӕй, фӕкъампайни кодта, удта абухт дӕр батумбул кодта ма сӕ никкӕлста ниууагъта. Ӕма бабӕй е дӕр бунӕттон лӕги фуд фӕцӕй. Еухан гъуддаг дӕр си ес. Бынӕттон цӕрджытӕ бӕлццӕтты дӕр нӕ аххосджын кӕнынц, фӕлӕ арӕх уазджыты фӕстӕ цӕугӕдоны былгӕрӕтты ӕмӕ хъӕуы уынгты бирӕ бырон баззайы. Хъӕуы цӕрджытӕ сӕхи тыхтӕй зилынц гӕнахтӕм ӕмӕ мӕсгуытӕм, фӕлӕ курынц уазджытӕй, цӕмӕй ӕрдзыл аудой, сӕ фӕстӕ ӕфснайой. Уазиты Зӕлинӕ, Къуымӕлӕгкаты Фатимӕ, Дедегкаты Сергей. Ахӕм хабӕрттӕ. Цӕгат Ирыстон ӕрвылаз ӕппӕтуӕрӕсеон экологон акциты кӕй бацархайы, уый дызӕрдыггаг нӕу. Адӕм фыдӕбон кӕнынц сӕ алфамблай фӕрайдзастдӕр кӕныныл. Фесгуыхтысты Джызӕлы фӕсивӕд, ӕрдз бахъахъхъӕныны хъуыддагмӕ куыдфӕндыйы цӕстӕй нӕ кӕсынц. Сарӕзтой зиу, сӕ хъӕу бафснайынмӕ бӕстонӕй бавнӕлдтой. Ныридӕгӕн уал ныссыгъдӕг кодтой футболӕй хъазынӕн фӕз. Базылдысты бынӕттон уӕлмӕрдтӕм. Акалдтой дзы зӕронд бӕлӕстӕ, цалдӕр боны ӕмгъуыдмӕ лӕппутӕ 20 КАМАЗы бӕрц брон раластой. Фӕсивӕды къорды хистӕр куыд зӕгъы, афтӕмӕй сӕ хӕс у алыварс ӕрдз хъахъхъӕнын кӕй хъӕуы, уый равдисын. Фӕнды сӕ, цӕмӕй сӕ хъӕу уа сыгъдӕг ӕмӕ аив, афтӕ уыд алкӕддӕр. Бафтаудзыстӕм ма уый, ӕмӕ сӕрӕнгуырдтӕ ӕххуыс никӕмӕй бацагуырдтой, ӕппӕт куыстытӕ дӕр бакодтой сӕхи хъаруйӕ, ӕппӕт кусӕнгӕрзтӕ дӕр самал кодтой хи фӕрӕзтӕй. Уымӕй уӕлдай ма сӕрмагонд техникӕ дӕр нӕ баххуырстой. Нӕхи хъуыдыйӕ сымбырд стӕм, афтӕ баныхас кодтам, нӕ уӕлмӕрдтӕ бафснайӕм, нӕ хъӕу бафснайӕм гыццыл, сыгъдӕг кӕнӕм нӕ уӕлмӕрдтӕ ӕмӕ уыцы хъуыды афтид мӕн нӕу афтид, афтид нӕ зӕгъын, мӕнӕ чидӕр хъуыды кодта, кӕнӕ хъуыды кодта. Иууылдӕр иумӕ мӕ нӕхи хардзӕй Нӕ бон цы у, кӕмӕ КАМАЗи, кӕмӕ трактори, кӕмӕ хырхи, ӕмӕ чи цы уый рахаста. WhatsApp-ы группӕ скодтам. Мӕнӕ еу хабар, кӕрӕдзиуыл дӕр бӕтты, кӕрӕдзи дӕр зонӕм, чи кусгӕ кӕны, чи кӕмӕн бинонтӕй, кӕмӕн цотимӕ. Се ппӕтӕн дӕр нӕ рауайы, фӕлӕ сабатмӕ хуыцаубоны фефснайӕм. Сӕ цӕрӕнбон бирӕ уыд фӕсивӕдӕн, гайддӕр ма ахӕм сӕрзондимӕ ӕрӕмбырд сты иумӕйагӕй. Ма адӕймаг иуварс куыд лӕууа уӕдӕ? Ӕххуыс кӕнын хъӕуы, кӕрӕдзимӕ кӕсын хъӕуы. Мӕнӕ фӕнды, цӕмӕй се ппӕт дӕр ахӕм сӕрзондимӕ хъуыды кӕной, цӕмӕй кӕрӕдзимӕ кӕсой, фснайой, чъизи ма кӕной. Мӕнӕ фыццаг уӕлмӕрдтӕй райдыдтам фснайын. Мӕнӕ фӕнды, цӕмӕй нӕ хъӕу сыгъдӕг уа. Ацы хъуыддаг ӕцӕгӕйдӕр фӕзминаг кӕй у, ууыл ныхас дӕр нӕй. Джызӕлы цӕрджытӕ цы зиу расидтысты, уый авналӕнтӕ бонӕй-бонмӕ уӕрӕхдӕр кӕнынц. Фӕсивӕд ууыл рынцайын нӕ хъавынц. Ис сӕм ноджы фылдӕр фӕндтӕ. Цавӕртӕ, уый тыххӕй та нын радзурдзысты сӕхӕдӕг. Абон сӕ ӕрбахуыдтам нӕ студимӕ. Уазӕгуаты нӕм ис Сланты Ибрагим ӕмӕ Ӕпхӕлӕгаты Дзамболат. Уӕ изӕр хорз. Уӕ изӕр хорз уыд. Радзурут ма, не руаг къорд куыд равзӕрди ӕмӕ дзы ныртӕккӕ цал адӕймаджы и, уый. Нӕ къорд фыццаг равзӕрди афтӕ, дыууӕ ӕрбацыдыстӕм ӕмӕ хъуыды кӕнӕм, зӕгъын, гыццыл хъӕузон сӕмбырд кӕнын хъӕуы ӕмӕ хъуыды кӕнын райдыдтам дыууӕйӕ, куыд мӕ ныртӕккӕ фӕзынди телефоны WhatsApp ӕмӕ ууыл архайын райдыдтам ӕмӕ дзы баппӕрстам фӕсивӕд ӕмӕ сӕ фарста иннӕ фарстайы фӕдыл райдыдтам ӕмӕ загътам, уӕлмӕрдтӕй райдайӕм фснайын. Ӕмӕ дзы баппӕрстам адӕм та 200-мӕ гӕсгӕ. Мӕ уӕд сабыргай-сабыргай фылдӕрӕй-фылдӕр кӕнын райдыдтой сӕхӕдӕг фӕсивӕд. Афтӕ нӕ къордӕй иуыл иумӕ ӕмбырдӕй нӕ фарсатӕ кӕстӕрӕй хистӕрмӕ иуылдӕр иумӕ архайӕм уыцы хабӕрттыл айдагъ мах аразгӕ нӕу, ӕппӕт хъӕуы фӕсивӕдӕй у. Суанг гыццылӕй хистӕртӕн. Хистӕртӕ дӕр нӕ ӕппӕт хистӕртӕ сӕ бон бафыдӕбон кӕнын кӕмӕн нӕу, къухӕй уыдон дӕр нын зӕгъынц, хцайы уавӕртӕй фӕкӕсдзысты, чи цӕмӕй, чи цӕмӕй ма, афтӕ иуылдӕр иумӕ хъуыддагыл хъавӕм архайынмӕ. Ӕмӕ ӕркусынмӕ бавнӕлдтат уӕхи фӕрӕзтӕй цӕмӕ? Ӕххуысӕй цӕуын ӕнхъӕлмӕ кӕсут исты хуызмӕ? Ну, ӕххуысмӕ ӕнхъӕлмӕ кӕсӕм. Куыд ӕй зӕгъон, фыццаджыдӕр уал афтӕ ӕнӕнхъӕлӕджы райдыдта ацы хабар, афтӕ нӕ хъуыди куыд ӕрцыди. Ма уал фыццаг нӕхи фӕрӕзтӕй, нӕхи фӕрӕзтӕй. Ну, хӕссӕм нырма афтӕ, куыд фӕзӕгъынц, фӕсивӕд алчидӕр йӕхи, куыд ӕй зӕгъон, дзыппы хардзӕй афтӕ. Ма уал нырма уал цы куыстытӕ кӕнӕм, уыдоныл хӕсыдыстӕм. Дарддӕр нӕ хъӕудзӕнис ӕххуыс дӕр, нӕ куыстытӕ фылдӕрӕй-фылдӕр кӕндзысты ӕмӕ хъӕудзӕнис хабарыл дӕр архайын. Радзырдтам ӕрдӕбон, цавӕр бынӕттӕм бавнӕлдтат, уый фснайынмӕ, бӕлвырддӕр ма нын радзурут уый тыххӕй дӕр ма, ӕмӕ ма уӕм цы фӕнд ис, цавӕр бынӕттӕ ма бафснайдзыстут? Ну, нӕ пълӕнттӕм гӕсгӕ афтӕ у, фыццаджыдӕр уал нӕм цал уӕлмӕрдыйы, фыццаджыдӕр уал уыдон ба план кӕндзыстӕм кӕронмӕ. Стӕй уже нӕ хъуыды афтӕ у, ӕмӕ не рбахизӕнтӕм дӕр хъуамӕ акӕсӕм нӕ алыварс, нӕ хъӕуы алыварс быдыртӕм, бӕлӕстӕм, нал кӕсы ӕрбахизӕнмӕ дӕр афтӕ. Нӕ хъуыды афтӕ у. Ма бафтаудзӕни. Не рбацӕуӕнтӕ, куыд ӕй зӕгъӕм, бирӕ сты иууылдӕр. Мӕ сыл се ппӕтыл нӕ бон сразу бацархайын нӕу, фӕлӕ гӕнӕн ма амалӕй хъавӕм, уыдон сабыргай-сабыргай. Нӕхӕдӕг дӕр афтӕ ӕнхъӕл нӕ уыдыстӕм, что уыйас фӕсивӕд дзы ӕрӕмбырд уыдзӕни, уый. Фӕлӕ бонӕй-бон фылдӕрӕй-фылдӕр кӕнӕм, хъусынц хъӕуы цӕрджытӕ дӕр уыцы хабар. Ӕмӕ сабыргай-сабыргай хистӕртӕ дӕр нын кӕмдӕр баххуыс кӕнынц, кӕмдӕр бацӕуынц, уыдон дӕр афтӕ фӕкӕсынц. Уымӕй уӕлдай ма загътат, ӕххуысмӕ ӕнхъӕлмӕ кӕсут. Хистӕртӕ, кӕстӕртӕ ӕххуыс кӕнынц, ӕмӕ ма ноджы исчи фӕкасти уӕм? Нырма уал абоны бонмӕ архайӕм ӕрмӕстдӕр нӕхи уавӕртӕй, фӕсивӕды уавӕртӕй. Дарддӕр нӕ зӕрды, ӕвӕццӕгӕн, кӕд фӕкӕсиккой нӕм нӕ сӕрлӕуджытӕ дӕр, нӕ фарсмӕ кӕд ӕрбалӕууиккой. Уӕвгӕ мах сӕ фарсмӕ ӕрбалӕудзыстӕм, кӕд нӕм истӕмӕй сӕ хъус фӕдарой, уӕд нӕ хъӕнхъӕуӕй афтӕ хорз уаид, сӕ хъус нӕм куы дариккой, уӕд. Иу хъуыддаджы тыххӕй зонын, Хъобанмӕ фӕндагыл, хъыгагӕн, фенӕн ис бирӕ бырондоны кӕритӕ, ӕмӕ уый аххосӕй цӕугӕдон дӕр чъизи кӕны, Джызӕлы цӕугӕдон дӕр. Уымӕ та мах афӕдз иу хатт уӕддӕр бафснайӕм, фӕлӕ ныртӕккӕ куы сӕм баксай, уӕд тынг ӕдзӕллаг сты. Мӕ дзы хъавӕм, мӕнӕ фӕсивӕдимӕ сфӕнд кодтам иу стыр мусорный контейнер, зӕгъын, мӕнӕ памятник кӕм и, Хъобанмӕ цӕугӕ галиуырдыгӕй, зӕгъын, дзы сывӕрӕм. Мӕ адӕм сӕ цӕмӕй уым ма калой, уӕд, зӕгъын, уым сывӕрӕм ӕмӕ сӕ кӕд уырдӕм калын райдаиккой, ӕмӕ махӕн дӕр гыццыл ӕнцондӕр уа. Ӕз дзы мах фӕсивӕдӕй уыйас ничи ницы калы, уымӕн мӕ ӕфснайгӕ дӕр нӕхӕдӕг кӕнӕм. Фӕлӕ афтӕ куы ӕрбацӕуынтӕ чи ӕрбацӕуы, кӕй зӕгъон, уый уыди, нӕ сӕ федтон никӕй мӕ, ӕвӕццӕгӕн, нӕхи хъӕудзӕни та ногӕй уыцы хабарыл дӕр бакусын ӕмӕ дзы уыцы хъуыддаг саразын. Ӕрцыбыр ӕрмӕгмӕ бакастыстӕм ӕмӕ куыд федтон, афтӕ уым ис кусӕнгӕрзтӕ, техникӕ дӕр уым ис. Кӕцӕй сӕ исут? Абоны бонмӕ кусӕнгӕрзтӕ дӕр ӕмӕ техникӕ дӕр сты нӕхи фӕсивӕды. Сӕхи КАМАЗтӕ, сӕхи трактортӕ, бензопилатӕ. Абон бонмӕ сӕ иуылдӕр рахастой лӕппутӕ сӕ хӕдзӕрттӕй. Хи сты нырма хи техникӕ. Джызӕлы ахӕм хъуыддаг фыццаг хатт фӕзынд, ома зиу иуылдӕр иумӕ ӕрӕмбырд стут ӕмӕ ӕфснайын райдыдтат, ахӕм хъуыддаг фыццаг у? Ӕз мӕхи кӕд ермӕ хъуыды кӕнын, ӕвӕццӕгӕн, мӕ гыццыл ермӕ ӕз нӕ хъуыды кӕнын афтӕ, фӕлӕ мӕнӕ фӕсивӕды хсӕн уый фыццаг у, ӕвӕццӕгӕн, нӕ нӕ размӕ бабӕтдзӕни. Нӕ хорз ӕрдхорд, мӕнӕ иу дзырдта, ӕрӕджы дӕр сты, дам-иу мӕ фыд, ну, раздӕр зӕрӕдтӕ, ӕвӕццӕгӕн-иу уым къордӕй ӕрбамбырд сты уыдон дӕр мӕ афтӕ фснайдтой хъӕуы алыварс, фӕлӕ ну рагӕй нӕ уыди уыцы хабар, мӕ кӕд нӕ бон суад лахӕцыстӕм дарддӕр уыцы хъуыддагыл. Джызӕл нымад у ӕппӕты стырдӕр хъӕутӕй хъӕуыл. Ӕмӕ куыд хъуыды кӕнут, цавӕр райхалинаг фарстатӕ ма дзы ис сыгъдӕгдзинадӕй уӕлдай? Нӕ хъӕуы Ирыстоны хъӕутӕй, куыд зӕгъыс, афтӕ ӕппӕтӕй дӕр уыдтӕн, афтӕ зӕгъдзыстӕм, фӕлӕ мӕ у ӕдзӕллаг, ӕрмӕстдӕр афтӕ зӕгъстӕм нӕ кӕстӕр фӕсивӕдӕн, кӕдӕм цӕуой, ахӕм уавӕртӕ. Спорткомплекс хъӕуы, хъӕуы стыр хъӕуы ӕмӕ фӕсивӕд дзы бирӕ и. Мӕ кӕмӕн йӕ сывӕллон горӕтмӕ кӕнын уавӕр нӕй, цӕуын та сӕ фӕнды. Мӕнӕ ё уавӕртӕ нӕм исты куы фӕкӕсиккой, уӕд хорз уаид сывӕллӕттӕ мӕнӕ спортзалты Дзамболат куыд дзырдта ӕрдӕбон. Спортзал нӕм ис, хъӕуы нӕм спортзал ис, ӕмӕ дзы ис дзюдо дӕр, ис дзы хъӕбысӕй хӕцын дӕр. Ӕмӕ сывӕллӕттӕ уым дон дзы нӕй, сӕ дзаумӕттӕ кӕм байвой, уый дӕр дзы нӕй. Мӕ уым гыццыл фалдӕр та къранцимӕ уырдӕм зымӕгон дӕр ацӕуынц, мӕ уырдыгӕй дон баназынц, мӕ фӕрынчын вӕййынц. Уӕдӕ уыцы спортзал дӕр чи ныхса рӕстмӕ, уый дӕр нӕ гыццыл сывӕллон цы ныхсдзӕни. Ме афтӕ расӕрфынц мӕ цыдӕр гыццыл лисайы хъуынц, уӕдӕ тедтӕй фӕрынчын вӕййынц. Мӕ та мӕй фӕцӕуы сывӕллон, мӕ та мӕй мӕрдӕг дзӕбӕх кӕны йӕхи. Мӕ зӕгъын, уыцы хабармӕ дӕр кӕсӕм нӕхӕдӕг, кӕд нӕм ничи фӕкӕса, ӕнхъӕлмӕ та бӕргӕ кӕсӕм, цӕмӕй гыццыл базмӕлой иууылдӕр, нӕ хъӕуы фӕсивӕд фыццаджыдӕр. Мӕ сабыргай уыцы хабарыл дӕр бацархайын хъӕуы. Тренертӕ нӕм и, хорз тренертӕ нӕм и, фӕлӕ уыдонӕн дӕр афтид сӕхицӕн сӕ бон цастӕ у. Сывӕллӕттӕн амонын дарддӕр, ӕвӕццӕгӕн, спортзалтӕн сын уавӕртӕ фылдӕр скӕниккой. Тренертӕ нӕ хорз тренертӕ ӕмӕ нӕ фӕсивӕдӕн дӕр сӕ Ибрагимӕн иу хабар радзурдзынӕн. Бацыдыстӕм залмӕ Мӕскуыйы ссыдыстӕм рейсӕй кӕцӕйдӕр. Мӕ сӕ залы дуар чи уыди, уый афтӕ иуылдӕр хуынкъ уыди. Мӕнӕ дзы дымгӕ куы цӕуы мидӕмӕ, ӕфсинаг дуар сывӕрдтой. Сомазон пенкӕ балхӕнын мӕ уыцы пенкӕй дӕр нӕхӕдӕг скодта. Ме росы гыццыл хабӕрттӕ дӕр кӕд нӕхӕдӕг сӕм куы райдаиккам, ӕвӕццӕгӕн, сывӕллӕттӕн дӕр ӕнцондӕр уаид. Ерсы райхалинаг фарстаты ранымадтат, уыдонмӕ хъуамӕ фыццаджыдӕр кӕса хъӕуы администраци. Цавӕр дзуапп дӕттынц? Бафарстат сӕ уыцы хъуыддаджы фӕдыл? Раст зӕгъын ӕй хъӕуы, нӕма сӕ бафарстам, нӕма сӕм бацыдыстӕм хъӕуы администрацимӕ дӕр. Ну, ӕнхъӕлдӕн, нӕ куы сӕм фарста раттӕм ӕмӕ сӕ исты куы бацагурӕм, уӕд, ӕвӕццӕгӕн, нӕ уӕлхъус ӕрбалӕудзысты. Уыцы бон мӕнӕ, мӕнӕ ӕвӕццӕгӕн, тагъд рӕстӕг сӕм мах дӕр уже бацӕуинаг стӕм ӕмӕ сын нӕхи, ну, зонынц ӕй нӕ хъуыддагмӕ, ӕвӕццӕгӕн нӕм сӕ хъус дардзысты, уыдон дӕр истӕмӕй фӕкӕсдзысты. Германы куыд хъуыды кӕнут, цы иумӕйаг куыст кӕнут, ӕрбамбырд вӕййут, ӕнгомӕй кусут, уый цӕуыл дзурӕг у? Ахаддзӕн фидӕныл дӕр? Уый фылдӕр, ӕвӕццӕгӕн, о, зӕгъдзыстӕм фидӕныл дӕр, ӕмӕ уымӕй дарддӕр дӕр ацӕудзӕни. Фылдӕр у, фыццаджыдӕр, нӕхицӕй аразгӕ. Стӕй нӕ фӕнды афтӕ, ӕвӕццӕгӕн, махӕй кӕстӕртӕ ма чи сты, уыдон дӕр куыд бафӕзмынӕ ацы хабармӕ, мах фӕстӕдӕр дарддӕр куыд ацӕуой, уыцы хъуыддагыл афтӕ фӕнды архайын. Нӕ цотыл, цӕмӕй кӕсой, куыд кӕнгӕ у, цы кӕнгӕ у, уыдон дӕр махмӕ гӕсгӕ, цӕмӕй, ӕвӕццӕгӕн, ацӕудзӕнис. Куыд нӕ бон, афтӕ йыл архайдзыстӕм. Дзамболат, ды та куыд хъуыды кӕныс? Ӕз дӕр афтӕ хъуыды кӕнын, мӕнӕ нӕхи бон цы у, канд фснайыныл нӕ, фӕлӕ ма дӕр фснайгӕ фӕкӕнӕм сабатмӕ, хуыцаубоны, кӕмӕн йӕ бон у, афтӕ. Фӕлӕ ма уымӕй фалдӕр фӕзӕгъынц сын, абон футболӕй ахъазӕм, уымӕй размӕ нын дӕлӕ не рдхӕрдтӕ радтой мӕнӕ пейнтболӕй, дам, ахъазут, зӕгъгӕ, мӕ хъӕу та фӕсивӕд группӕйы чи уыдонмӕ зӕн сымбырд кӕнӕм командӕтӕ ӕмӕ сӕ гыццыл фснайгӕ куыд кӕнӕм, афтӕ гыццыл спорты здӕм дӕр сӕ. Истӕмӕй балхӕнынмӕ дӕр, о, чи Цӕмӕй уыдон дӕр уыной мӕ тырной уыцы хорздзинадмӕ ӕмӕ махмӕ кӕсой, мӕ нӕм кӕд афтӕмӕй нӕ фарсмӕ лӕууиккой иууылдӕр. Ер куыдӕй бамбӕрстон, афтӕ ма нырма бирӕ куыст ӕнхъӕлмӕ кӕсы. Цы, цы зӕгъдзыстут, чи, цӕмӕй уӕм ма исчи ӕрбалӕууа, уемӕ баххуыс уын кӕна, ахӕм фадат ис, мӕ зӕгъут? Уый хицауадмӕ ахӕм фарстатӕн. Уымӕн ӕмӕ уыцы бӕргӕ гыццыл нын нӕ хъӕумӕ се ргом куы раздахиккой, нӕ кӕстӕртӕ кӕдӕм цӕуой, кӕм архайой спортыл дӕр, уыцы хъуыддӕгтӕн гыццыл куы фӕкӕсиккой, хорз уаид. Мах дӕр се ввахс стӕм къухӕй дӕр, куыдӕй зӕгъон, хцайы ахастӕй дӕр, алцӕмӕй дӕр нӕ бон цӕмӕй фӕкӕсиккам мах дӕр, фӕлӕ нӕм хицауад уыцы хъуыддаги фӕкӕсиккой, нӕ хъӕумӕ хорз уаид. Ӕвӕццӕгӕн. Разы уыцы мӕнӕ кӕй контейнер кой кодтой, алы уӕлмӕрды раз дӕр нын. Йӕ ахӕмтӕ куы раттиккой, сӕ нӕхӕдӕг ласиккам уыцы мусор дӕр. Къуыри алы уынгыл дӕр цӕуы иу хатт, по-моему, афтӕ нӕ цӕуы, уыдонӕн нӕхӕдӕг фидиккам, фӕлӕ уыдоныл нырма мах нӕ хӕссӕм. Мӕнӕ нын цы вазыгджындӕр, уыдон уал кӕнӕм, ӕмӕ сыл сабыргай тырнӕм уыцы хабӕрттӕм. Ӕххуысмӕ ӕнхъӕлмӕ кӕсыстут, уый бамбӕрстам. Стыр ӕмӕ ахадгӕ куыст кӕнут, уый тыххӕй уын зӕгъдзыстӕм бузныг, бантысӕд ма уын. Бузныг абон ма нӕм кӕй ӕрбацыдыстут, уый тыххӕй дӕр. Нӕ телевизормӕ кӕсджыты зӕрдыл ма иу хатт ӕрлӕууын кӕндзынӕн, абон нӕм уазӕгуаты уыдысты Джызӕлы минӕвӕрттӕ Сланты Ибрагим ӕмӕ Ӕпхӕлӕгаты Дзамболат. Мах нӕ программӕ дарддӕр хӕццӕ кӕндзыстӕм, ныр уал рекламӕ. Эфир ахӕм хабӕрттӕ нӕ программӕ дарддӕр хӕццӕ кӕнӕм. Ныр та хъусынгӕнинаг Цӕгат Ирыстоны ЗАГС-ы разамындӕй. Уым куыд фехъусын кодтой, афтӕмӕй ацы аз 109 адӕймаджы курдиат балӕвӕрдтой, цӕмӕй сын сӕ ном ӕмӕ сӕ мыггаг аивой. Уымӕн ис алыхуызон аххосӕгтӕ. Сӕ сӕйрагдӕр у, ӕмкъайы мыггаг кӕй исынц, уый. Ахӕм адӕймӕгтӕ разынд 32. Фынддӕсӕн та сӕ мыггаг кӕнӕ ном раст кӕй нӕ ныффыстой, уый тыххӕй. Уымӕй уӕлдай ма фондз ӕнахъом сывӕллоны курдиат бахастой сӕ мады кӕнӕ йӕ хъомыл чи кӕны, уыцы фыды мыггаг райсын. Ер мыггӕгтӕ кӕд раив-баив кӕнынц, уӕд нӕмттӕ дӕр уавӕр ахӕм у. ЗАГС-ы кусджытӕ ма фӕбӕрӕг кодтой, арӕхдӕр чи ӕмбӕлы, ахӕм нӕмтты номхыгъд. Афтӕмӕй Цӕгат Ирыстоны фылдӕр ис Давидтӕ, Георгийтӕ, Алантӕ, Софиятӕ ӕмӕ Евӕтӕ. Радзырдтой ма, ацы аз фылдӕр лӕппутӕ кӕй райгуырд, уый. Ӕртӕмӕймӕ авдсӕдӕйӕ фылдӕр, чызджытӕ та 680. Уыцы ӕмгъуыдмӕ ма официалон ӕгъдауӕй ӕмкъай скодтой 435 цардӕмбалы, 246 та ахицӕн сты, сӕ фӕнд аивтой ӕмӕ сӕрибар сты. Ӕндӕр хабӕрттӕ. Абон республикӕйы ветеранты советы сарӕзтой фембӕлд. Ӕрымысыдысты инӕлар-булкъон Соколаты Эльдары ном. Абон ыл хъуамӕ сыхӕст уыдаид 90 азы. Соколаты Эльдар райгуырд Буйнакскы дохтырты бинонты. Йӕ фыд уыд хъуымыхъхъаг, йӕ мад ирон. 1949 азы ахуыр кӕнын райдыдта Сталины номыл хӕстон-денджызон авиацион училищейы. Уӕдӕй фӕстӕмӕ йӕ цард снывонд кодта авиацийӕн. 1953 аз архайдта Цӕгат Кореяйы ӕмӕ Америкӕйы хсӕн хӕсты. 1983 азы йӕ Советон Цӕдисы министрты къорд схорзӕхджын кодта авиацийы инӕлар-булкъоны номӕй. Уыцы азӕй скодтой ӕфсӕддон уӕлдӕфон тыхы командӕгӕнӕг дӕр. Хъыгагӕн, 2006 азы 2 августы Соколаты Эльдар йӕ цардӕй ахицӕн. Афтӕ рауади мӕ службӕ кодтон уымӕ, Прикарпатский ӕфсӕддон зылд, ӕмӕ уым уыди цыппӕрдӕсӕм уӕлдӕфон армийы командующий. Мӕ иуылдӕр ӕй уарзтой, уый тыххӕй мӕ тынг зондджын уыди, къуырыхон уыди, ӕмӕ адӕмӕн лӕггад кодта, нымадта сӕ се ппӕты дӕр. Ӕмӕ диссаг та уый уыди, мӕ бирӕты йӕ номгай зыдта. Ныр та нӕ цыбыр афӕлгӕст республикӕйы ма кӕм цы рцыдис, уыцы хабӕрттыл. Цӕгат Кавказы Энерго 2010 азы мартъи энергон тых пайдагӕнджыты хсӕн баххӕст кодта 95%. Уый тыххӕй фехъусын кодтой сӕрмагонд ӕмбырды. Сӕрдариуӕг дзы кодта Андрей Ерешкин. Ӕмбырды ма архайдтой районты профилон куыстуӕтты разамонджытӕ. Ӕмткӕй райсгӕ Цӕгат Кавказы Энергойы ӕртӕ мӕйы ӕмгъуыдмӕ энергон тыхы бӕрӕггӕнӕн ӕппӕт пайдагӕнджыты хсӕн сси 83%-ӕй фылдӕр. Ӕппӕты уӕлдӕр бӕрӕггӕнӕнтӕ райстой Ӕрӕфы районы специалисттӕ 139%, стӕй та цӕуы Кировы районы 133%. Куыстуаты разамонджытӕн бабар кодтой лӕггӕдтӕн фиддонтӕ афойнадыл ӕрӕмбырд кӕнын. Мӕздӕджы адӕмон театр сбӕрӕг кодта йӕ 60 азы юбилей. Бӕрӕгбоны кадӕн бацӕттӕ кодтой ног премьерӕ. Юбилей ӕрхъуыды кодтой театры бындурӕвӕрӕджы. Уымӕй уӕлдай ма кусджытӕ адӕмы рӕгъмӕ рахастой Александр Островскийы пьесӕмӕ гӕсгӕ ӕвӕрд спектакль «Снегурочка». Театры режиссер Людмила Склярова спектакль ахъазынмӕ фӕхуыдта, йе нӕниздзинад хъыгдард цы сывӕллӕттӕн у, уыдоны. Адӕм сын лӕугӕйӕ къухӕмдзӕгъд кодтой. Уымӕй уӕлдай ма арфӕйы ныхӕстимӕ сӕм ӕрбацыдысты районы хицауады уӕнгтӕ. Хуыздӕр актерты схорзӕхджын кодтой кады гӕххӕттытӕй ӕмӕ зынаргъ лӕвӕрттӕй. Америкаг дирижер Кристиан Кнап Мариинаг филиалы оркестримӕ радта концерт Цӕгат Ирыстоны. Кнап Дзӕуджыхъӕуы фыццаг хатт уыд 2017 азы декабры. Уӕд бацӕттӕ кодта оперӕ «Кармен». Ныр та Цӕгат Ирыстоны Мариинаг театры филиалы азӕлыдысты Бетховены дыккӕгӕм ӕмӕ Антони Дворжакы ӕстӕм симфонитӕ. Дирижер Кристиан Кнап ахуыр кодта Бостоны консерваторийы, фӕстӕ та Санкт-Петербурджы. Дзӕуджыхъӕуы сарӕзтой национ хӕринӕгты фестиваль, ацыд Хӕлардзинады хӕдзары. Алы адӕмыхӕттыты къӕбицтӕ цӕмӕй фидауынц, уыдон равӕрдтой адӕмы рӕгъмӕ. Хӕринӕгтӕ ӕрцӕттӕ кодтой клуб «Вдохновение»-йы минӕвӕрттӕ, сарӕзтой сын сӕрмагонд презентаци дӕр. Радзырдтой сӕ равзӕрдыл ӕмӕ сӕ арӕзты хицӕндзинӕдтыл. Кадджын мадзалы ма бакастысты ӕмдзӕвгӕтӕ ӕмӕ равдыстой сфӕлдыстадон номыртӕ. Цӕгатирыстойнаг зарӕггӕнӕг Куыдзаты Азӕмӕт иууылдӕр йӕ фӕсномыг Мияги, зӕгъгӕ, кӕй зонынц, ныффыста ног зарӕг. Уый йӕ альбомы у дыккаг. Зарӕг апарахат ӕппӕт музыкалон хызӕгтыл дӕр. Адӕмы зӕрдӕмӕ фӕцыд, цалдӕр сахатмӕ йын аргъ скодтой 13 000 адӕймаджы. Йӕ аивадуарзджытӕ куыд зӕгъынц, афтӕмӕй зарджыты ног ӕмбырдгонд уыдзӕн уӕлдай цымыдисаг ӕмӕ зӕрдӕмӕдзӕугӕ. Цӕгат Ирыстоны уӕззау атлетикӕйы спортсментӕ сӕхи ӕнтыстджынӕй равдыстой Уӕрӕсейы ерысты. Уыдысты горӕт Владимиры. Ерыс кодтой юниорты хсӕн. 24 азы онг кӕуыл цӕуы, ахӕм спортсментӕ. Уый тыххӕй фехъусын кодтой республикӕйы физкультурӕ ӕмӕ спорты министрады. Цӕгатирыстойнӕгтӕ ерыс кодтой 109 килограммы уӕзы. Фыццаг бынат дзы бацахста Годжысаты Дмитрий, дыккаг бынаты ис Кокайты Сослан. Бацӕттӕ сӕ кодтой тренертӕ Гаглойты Сослан ӕмӕ Наниты Алан. Рагон ӕрмдӕсныйӕдты историйы тыххӕй семинар сарӕзтой абон Дзӕуджыхъӕуы национ музейы. Ӕмбырдмӕ ӕрбацыдысты ӕрмдӕсныйады курдиатджындӕр минӕвӕрттӕ. Семинар амыдта Цӕгат Ирыстоны паддзахадон университеты историйы кафедрӕйы ахуыргӕнӕг Назим Гиджрати. Ӕрбацӕуджытӕн радзырдта ӕрмдӕсныйады сусӕгдзинӕдты ӕмӕ хуыздӕр цавӕр ӕрмӕджытимӕ архайын хъӕуы, уыдоны тыххӕй. Уымӕ уӕлдай ма сын интерактивон къулыл равдыстой рагзаманты нывгӕнынады лӕггӕдты нывтӕ ӕмӕ фыццаг ӕвдисӕнтӕ. Раздӕр адӕм куыд ныв кодтой, уыцы сусӕгдзинӕдты тыххӕй аныхас кодтой. Ахуырадон семинар уыд дыккӕгӕм хатт. Проект «Традицион культурӕйы азбукӕйы» фӕлгӕты. Ӕдӕппӕтӕй та уыдзысты цыппар проекты. Сӕ сӕйраг нысан у Ирыстоны рагон ӕрмдӕсныйады хуызтӕ апарахат кӕнын. Мадзал амидингӕнджытӕ сты республикӕйы промышленность ӕмӕ транспорты министрад, стӕй адӕмон ӕрмдӕсныйады къорды минӕвӕрттӕ. Сӕ ныхӕстӕм гӕсгӕ ахӕм ахуырадон семинартӕ хъӕугӕ сты ӕмӕ сӕ фӕнд кӕнынц алы мӕй дӕр аразын. Абон нын бакастысты лекци, рагон адӕм цытӕ ныв кодтой ӕмӕ цӕмӕй ныв кодтой, уыдоны тыххӕй нын радзырдтой. Мӕнӕн мӕ зӕрдӕмӕ фӕцыди. Мӕнмӕ гӕсгӕйӕ мах иууылдӕр адӕм хъуамӕ зоной, сӕ фыдӕлтӕ цытӕ куыстой, цӕмӕй куыстой ӕмӕ сын цы нысан хастой сӕ куыстытӕ ӕмӕ сӕ нывтӕ, уыдон, цӕмӕй мах йӕ зонӕм. Назим Исмаилович. Ахӕм ахуырадон семинартӕ скӕнӕм алыхуызон темӕтыл. Абон йӕ зонындзинӕдтӕ сывӕллӕттӕн нӕ бавгъау кодта археолог Гиджрати Назим. Сабитӕ йӕм тынг цымыдисагӕй хъуыстой. Сӕ зӕрдӕмӕ фӕцыд. Мадзалмӕ ӕрбацӕуджытӕн фадат уыд сӕ фарстатӕн дзуапп райсын. Кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, ахӕм ахуыртӕ пайда сты. Арӕхдӕр сӕ аразын хъӕуы, цӕмӕй нӕ рӕзгӕ фӕлтӕрӕй рох ма уой, нӕ фыдӕлтӕ нын цы ӕрмдӕсныйӕдтӕ ныууагътой, уыдон. Нӕ дарддӕры ӕрмӕджы хъайтар та у Хъыргъаты Руслан. У дзюдойӕ ӕмӕ джиу-джитсуйы тренер. Йӕ бӕрны спортӕй архайынц куыд лӕппутӕ, афтӕ чызджытӕ дӕр. Иу ӕмӕ дыууӕ хатты сӕхи ӕнтыстджынӕй нӕ равдыстой алыхуызон ерысты. Спорты бӕрзӕндтӕм тырнынц уӕндонӕй, фӕуӕлахиз вӕййынц канд нӕ республикӕйы цы турниртӕ саразынц, уым нӕ, фӕлӕ ма Уӕрӕсейы ӕмӕ фӕсарӕнты дӕр. Афтӕмӕй сӕ тренер Хъуыргъаты Руслан йӕ куыстӕй разӕнгард кӕны. Куыд зӕгъы, афтӕмӕй йӕм цӕуы, раст цыма бӕрӕгбон у, афтӕ. Абон йемӕ фембӕлд нӕ уацхӕссӕг Къуымӕллӕгкаты Фатимӕ. Иумӕ аныхас кодтой йӕ тренеры куысты тыххӕй, радзырдта, фидӕнмӕ ма йӕм цы пълӕнттӕ ис, уый тыххӕй дӕр. Цы рауад сӕ ныхасӕй, уымӕ ма бакӕсут. Дзасохты Ацӕмӕз дзюдомӕ цӕуы афӕдз. Кӕд нырма лӕппу хӕрзӕрыгон у, уӕддӕр ӕм фидӕнмӕ ис стыр хъуыдытӕ. Ӕмӕ иууылдӕр сты баст спортимӕ. Уымӕн йӕ разӕнгард кӕны йӕ тренер. Фӕзминаг хистӕрӕй хоны. Йе къласы дӕр ӕппӕты мӕн иу нӕмгӕ кодты, почти алхатт дӕр нӕмгӕ кодты. Ӕз дӕр зӕгъын, риу баша. Массыдтӕн мӕ шалдӕр дыууӕ ӕртӕмӕй фӕстӕмӕ соревновайтӕм акодта. Ерна тренер ахӕм лӕг у мӕ исты ӕвзӕр ми куы кӕна, тын ӕй бацамонджени. Тренер дӕр, фӕлмӕн тренер нӕу. Иу аз мӕ ерысты уыдтӕн авд хатты мӕ дыууӕ хатты райстон дыккаг бынӕттӕ ӕмӕ иу хатт ӕртыккаг бынат. Скъолайы ма дӕ нӕмынц? Нӕ. Хъыргъаты Руслан тренеры куыст кӕнын райдыдта 2009 азы Джызӕлы. 2011 азы рацыд Дзӕуджыхъӕумӕ спортивон комплекс «Динамо-мӕ». Уӕдӕй абонмӕ архайы рӕзгӕ фӕлтӕримӕ. У дзюдо ӕмӕ джиу-джитсуйы тренер. Тренировкӕтӕм цӕуын афӕдзы мӕрдӕг. Мӕ зӕрдӕмӕ тынг бирӕ цӕуы. Мӕ тренер у дзӕбӕх адӕймаг, мӕнӕн алыхатт дӕр феххуыс кӕны. Нӕ хъуыддӕгты мӕ ерыстӕм дӕр куы фӕцӕуӕм, уӕд алы ерысмӕ дӕр нӕхи цӕттӕ кӕнӕм, мӕнӕн алы хъуыддагӕн дӕр ӕххуыс кӕны. Хорзы хабар дардмӕ хъуысы, зӕгъгӕ, дзӕгъӕлы нӕ фӕдзурынц. Хъыргъаты Русланмӕ сывӕллӕттӕ цӕуынц алы районтӕй ӕмӕ хъӕутӕй, йемӕ кусынц зӕрдӕрайгӕйӕ. Ме мбӕлттӕ Руслан Владимировичмӕ цыдысты мӕ дзырдтой, сӕ дзӕбӕх тренер у, мӕн дӕр бафӕнди ӕрбацӕуын мӕ тренировкӕ кӕнынмӕ. Азӕй фылдӕр цӕуын тренировкӕтӕм, мӕ зӕрдӕмӕ тынг цӕуы Руслан Владимирович, тынг нӕ размӕ кӕны, ххуыс нын кӕны соревнованиты. Ӕмӕ ма ахӕм тренеримӕ бирӕ бакусин фӕстӕдӕр. Сывӕллӕттимӕ ахӕм лӕмбынӕг куыст кӕй кӕны, уый цӕуы ныййарджыты зӕрдӕтӕм дӕр. Йӕ кӕстӕры, дам, ӕвзӕр ахуыргӕнӕгмӕ ничи бакӕндзӕн. Русланӕн йӕ алы къорды фӕндзай сывӕллонӕй фылдӕр кӕй ис, уый дӕр бирӕйы нысан у. Рагӕй фехъуыстон, хорз тренер у. Фондз азы куы цыди мӕ внукӕн, уӕд ӕй ӕрбакодтон. И вот дыууӕ азы мӕ ӕрдӕг цӕуӕм. Мӕ ӕрмӕстдӕр хорз ныхас зӕгъын мӕ бон у, стӕй бузныг ныхӕстӕ, потому что ӕдзухдӕр сывӕллӕтты уарзы. Даже строгий ныхас куы фӕкӕны, уӕддӕр второй смысл любовь сывӕллӕтты тынг уарзы. Сывӕллӕтты хсӕн ис секцитӕм цӕуынӕн сӕ дзыпп кӕмӕн нӕ амоны, ахӕмтӕ. Уыдонимӕ Руслан кусы лӕвар. Бирӕ хӕттыты аласы ӕххуысцух бинонты сывӕллӕтты ерыстӕм. Бацагуры сын хӕрзгӕнджыты ӕмӕ сӕм афтӕ фӕкӕсы. Русланӕн йӕхицӕн ис фондз фырты. Цыппар дзы архайынц дзюдойы. Тренер куыд дзуры, афтӕмӕй йӕ ахуырдзаутимӕ дӕр раст цыма йӕхи сывӕллӕттӕ афтӕ кусы. Уый бӕрӕг у йӕ ныхасыл дӕр. Сӕ азтӕм гӕсгӕ гыццылты дӕр райсын, уыдон дӕр нӕ хъулон кӕнын. Уӕдӕ бирӕтӕ ӕрбацӕуынц мӕ фӕзӕгъынц, мӕнӕ ма райс, зӕгъгӕ, уӕртӕ нӕ иу нӕ исынц мӕ никӕй ма арвыстон нырма. Цал азы цӕуы тӕккӕ кӕстӕрыл дӕр? Фондз азы. Сывӕллӕттӕм кусӕм, сывӕллӕттимӕ кусӕм. Уый сӕйрагдӕр хъуыды у. Нӕ сӕ цӕттӕ кӕн тынг стыр спортмӕ, мӕнӕ цӕмӕй сӕ адӕмы адӕмы хсӕн сӕ бон цӕрын уа, хорз адӕм цы рауайа, иуыл фылдӕр кусӕм. Тренерӕн йӕ хорз куысты ӕвдисӕнтӕ сты йӕ ахуырдзауты ӕнтыстдзинӕдтӕ. Русланы къорды ис бирӕ курдиатджын спортсментӕ. Гӕнӕн ис, ӕмӕ сӕ фидӕны олимпаг хъӕзтыты дӕр фенӕм. Мӕ сывӕллӕтты хсӕн ис хорз чызджытӕ, кӕцытӕ Российӕйы дӕр рамбылдтой. Дыууӕ лӕппу ӕрмӕнӕ фӕстагмӕ аздыстӕм фондз адӕймагӕй Российӕмӕ. Ӕмӕ дзы ӕртӕйӕ сысты призертӕ. Ерыс дыууӕ бахаудтой чемпионат мира-мӕ ӕмӕ та фӕстӕмӕ ногӕй цӕудзыстӕм Абу-Дабимӕ. Сывӕллӕттимӕ Хъыргъаты Руслан ӕнгом куыст ӕрмӕст залы нӕ кӕны. Йӕ кӕстӕртӕн у фӕзминаг хистӕр. Арӕх йӕ ахуырдзауты аласы ӕрдзмӕ. Уым сӕхи фӕирхӕфсынц. Афтӕмӕй сӕ ахуыр кӕны ӕмгарджын ӕмӕ хӕларзӕрдӕ уӕвын. Къуымӕллӕгкаты Фатимӕ, Къӕбӕлоты Диана, ахӕм хабӕрттӕ. Нӕ программӕ кӕронмӕ фӕхӕццӕ кӕны, райсом цӕуыл дзурдзыстӕм, уый дӕр уын фӕнысан кӕндзыстӕм. Райсом Цӕгат Ирыстонмӕ ӕрцӕудзӕн Уӕрӕсейы бастдзинад ӕмӕ нымӕцон райрӕзты министры хӕдивӕг Алексей Волин. Архайдзӕн регионты хсӕн ӕмбырды. Йӕ ныхасы сӕр уыдзӕн нымӕцон рӕзты фарстатӕ. Ӕмбырд сараздзысты Фыййагдоны, цӕудзӕн ӕртӕ боны. Дзӕуджыхъӕуы армайнаг аргъуаны райсом цӕудзысты сӕрмагонд мадзӕлттӕ. Баст уыдзысты 1915 азы армайнӕгты геноцидимӕ. Уыцы историон цауты кадӕн сараздзысты хӕдтулгӕтыл дугъ дӕр. Армайнаг скъолайы та равдисдзысты документалон киноныв. Ӕхсӕнадон палатӕйы уӕнгтӕ сараздзысты радон ӕмбырд, ӕрдзурдзысты социалон лӕггӕдты хӕрзхъӕддзинадыл. Уый фӕдыл хатдзӕгтӕ скӕндзысты сӕ куыстӕн. Ныхас кӕндзысты, ацы аз ӕхсӕнадон палатӕйы хъӕппӕрисӕй Дзӕуджыхъӕуы цы форум сараздзысты, уый тыххӕй. Йӕ ном «Сообщество», зӕгъгӕ. Дунеон уӕлахиздзаутӕ Гозымты Хетӕг, Рӕмонты Сослан ӕмӕ Сидахъаты Зауырбег ӕрыгон спортсментӕн сараздзысты дӕсныйадӕвдисӕн ахуыртӕ. Мадзал сараздзысты Алагиры спорты галуаны. Уым уыдзысты нӕ уацхӕсджытӕ ӕмӕ уын нӕ райсомы программӕйы хабар кӕндзыстӕм. Ахӕмтӕ уыдысты национ телекомпани «Ирыстоны хабӕрттӕ». Нӕ программӕ кӕронмӕ ӕрхӕццӕ. Фембӕлдзыстӕм райсом.